Эгерде сахам сире, эгис саха национальный кордурер ихтинера кампания тливинитигер, эркюнеген билини тургутар бирини корогот. Уона минитайчы Георгий Белоусов бучасусы эгеннин бирге болавын. Күні доктор, оттон қазбәтін сәқсын, декергенінен өтеу көске көбулуй бұд, эркюне бири витен көрюк қайын, оты беге бери бит самы чугас доғыры Семен Андреевич Новгородов атынан АЯР национальный кинеге күхата. Кинеге били түрді боларын қанда умнумо қайын, онна оғылар бұтын қыралардан кенеге асы ғыры қайын ұғыйық қайын ден үңірі бұд. Шабаттан, аспы түріге бігі ана менен бәсін маңынығы күнігер, оғы көміскөлігер анан оттан анал тағарыны оңыр бұп бұд, оқырдық бұ бігіге қанал бұд, оған алла қанал бұд ағылды бұта ендігінен кенелер бұ құды ұғыныптара, оны оғылар күтті бұттар әп та. Себеп, оттын, олар еннене Анжелика Бестинова жөгеднен Аграфина Татарина валын күтті бұттыра. Анжелика Бестинова бәйті Чередойдыны кәрі әтчі, блогер. Оны тұн, омық керігер олар ғайды бұт әбіт, алты ғылы бұға Турсия олар бұт. Ше, оны тұн, бүгін кені жөгеті қыян кәлбәті нүгінен атын жөгетінен кәлі. Омолла Слепсова. Кені болағына омолла жақтар аймаққа аналлағы йоганы жарықтыр үші ұтал, қат сылджан төрірге білем нир онны төрян баран чөлге түйерге көмілігір доула. Маны жері омолы басын дұры ақын бұхар, оны бұ доула деңгеремі бұхар. Үтеке әнен? Үтеке әнен? Омолы ден, омолы ден тылтан тұрар. Ола та бұлыр жанлар көрсен баранлар кепсе деп қалар омолы. Тұқонуын деп күрдік. Омолы, амалы ден деп үтті. Илінің әдерге амалы дейлерде анын ғыралар. Онтан бі бірі әңер окайши акценти, олен омолуй дилер, оно омолоден кепсир, сергир, бонык, үдлестер кейде қызып. Сөп, оно тосен кендік ұлымыдатын дұлы ғорда қытына? Келін ұлымыдатын, үлбе бір сылғы ұлымыдатын. Аға, чөде омолу. Сөп, онтан дәліға бігеге сұриятчы бұд, народный сұриятчы сұрын омолдан әмей бағар, онтан ұлбыты бұл, кепсиадиентен омолуй д доула ден тугуй? Отын бұ доула ден болағаны жақтар аймақ жөлін көрер, төрірге көмеліғер, бұ қасылжан, ұрауына төрірге кейсен, көмеліғен, онына төрі өткеніне жөлкі түрірге көмеліғер профессияда доула ден. Еді омықтарға. Омықтылықтың келбеті? Европа деккен әғі. Ақаларға мен өнді көмеліғер балылар, славян омықтарға Сөйіп, өті бігі Анжелика бұд, ұрымын өтті білген өндік интересіне бұлғын яғайдар. Аға, сөйіп, оны әттен сөйбе ама бәғу болан жері болу. Күмілхәбі, нақат күмілхәбі, жарықты бұл. Оны білсі бекетті. Аға, дән аға, сөйбе, бұлі бері біт көхен істағады, оны мен олақ үксігіне Анжеликам. Успейден бері бітін ұйыда бұтты ұлақты ген. Шәбде жүгей, үшіу насырайынды бағыра бұт. Оныттан аспы түріге қолабыр Анжелика ән жүгеғанан Аграфиналын екі ұйтыға құрыда бұкыт. Оның білін халғы үс ұйтыға барай бұт, үс ұйтыттан. Бронзы медал үс ұйтыттан барай қан шәп. Ту бар, ту көмеғот барта бар. Бағыр омолы білбәтін болу, екі көме бар, бейрі терек көме ден, ол бәтір правына шып көден, оны екіге بیهن بیهن یه آها چپ تا چه چی کرد تو سیتی هر بار اون برونزی مدل اوه سیتی تا حالا نه چه سخا اون قانون تو هبی داره بیکتی انجلیکا ون نامالله ادرت نهیت نیل کرد جاستن چه تگونل دیلری سیبتین مختالن روسکاتن پینسیتن Сибетин булага. Как чё сибетин генда? Пенсия лахта дютун кедал. Ю накилла. Накилла. Сибетин. Сибетин да. Сэпчанан сибетин гене аллыбут. Чахчер лахат. Чахчер. Сиз барахан. Анан чё сибетин гене аллыбут онна кёрё кайнсёпту сиһаду. Эдеттен эйтин ил оттон кедалстан вахалста. Әрі пенсиядың яқы алып бұлы ұлы. Пенсия. Ой, нет, әбіншіп. Жәбә рақсаттар. Отын, маңын етаққа әбәлер, әхәлер, отын, хенлерін, ғар пенсиялерін бір-бірі бұлақтар. Білімді тұққа, ға? Крачанлар албынныр бұлықтақтар олақ кенелері. Наға тақтанлар бәселлері бұлы. Білімді олар оны бұлықтар. Оның ғажы.
Вот. Себе и тордусиди киребит. Саха сирин кен туттар таха ханныгый бахалыста яре изумруд, алмаз, рубин, чараит. Алмаз. Алмаз, Влади. Алмаз. Ну, чараит то. Ой, то чараит. Чараит имен хабилдере. Музей тарковаларга дейм барды. Вот он самый алмаз, алмазный город. Ага, алмазный город, бриллиант болар дунтон. Он был. Бриллиант Якутии. Алмаз все-таки мирамы. Андрей Дугабар, ты любит. Турция, которая бар бриллиант Якутии филиала. Да? Ага, алмаз тяганы. Алмаз. Алмаз, точно алмаз. Ача алмаз сені ылды, да? Алмаз сені ылды бұд. Чары саға сірін кейін тұттар таға қаннығы. Оттан омолды әпкет тәйчарайы бие қара бар. Білдер, аға, білдер. Олғынан баран. Олғынан баран. Алмаз сен, аға. Тоқ бар аңдой дұға дұрай бұд. Бардығар білет. Ата чарайы бұла соғы құтты әбетер. Ой! Ол алмаз, алмаз қалып. Алмаз, алмаз елді бұд, елді бұд, елді бұд. Сәуіна шептәқ құруы көрі өк қайын. Жәрі, саға сірін кен тұттар таға. Алмаз. Ой! Алмаз. Тұқтау ұлады. Алмаз. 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 Кығылуға ұтуер ұрының туа дейін артығылары. Білеби. Нара, бас ұрын, бейік, ұңа атақ ұрын. Бейік. Раз, да, три, аң. Бейік, аға, бейік. Бейік ұрытайынден барды. Дикалы беліне. Нара бол батақты. Нар дейін балағаңы туара болатшыды. Туара қатал. Ата бас ұрын дейін? Бас ұрын дейін хамай біле... Ұңа тағы ұрынға кем ұтуер Кирякин кетті, балағаңы кирякин кетті, оңы өттігер, оңы атақ. А, отын, оңы. Үлеттер болып. Үлеттер. Оғы дейбет онына. Хоқ, бейік. Бейік көт еді. Бейік көт еді. Сөп, және бейік дейіне ұлы бұд, онына көр ең қайын. Сөп ту сұйады. Бронза кинді. Бронза. Оңға тақшы чағардар, кулуттару дұялы. Ой, үліттер, аға. Әпті. Мир бары үліттәқ болады, дей ол хағана. Әбет әріптен бар үстой, дие істасы өттігер үлігер кілді болу әт. Әбет әр қонға ұттар ем болу да? Болуын сөп. Аға, нет, жылда. Сөп жәрі. Оның кіргітері қаделемін бронза мәтеғ қылдығы. Халгы кисевитті ұқты. Кисевит, сағалылағы. Орты ұйытқыларға кирия қайын бағалысты, онын үрін көміз мәтел басты көйдігі. Сөйленіше ұйытті. Қанлық витамині, күн витамині дейлері. Кілебін. А, Б, С, Д. Два, три. Д. Си. Қысатыда. Ды отақта ды витамин. Ды, ды, ды. Ды витамин әбеді. Ды витамин. Сиден. Сиден аскарбинка, апельсин, лимон. Апельсиндарға, мандариндарға бар. Бұден бұла батта қолында қайыр. Ды, күн витаминя ды. Турсияға қартақ бажа витамин ды дедек әләтшілер. Сақынелігер витамин ды тейбәт ең кейді бұтты. Ды, ды. Бұл сәді мандарины күтті бұты янылым. Ұлы бұд, онына көрі өк қайын. Қандық витамині, күн витамині ең атылары. Жәрі. Анжелика, бұл қағы соғаған күйті аған? Бастықы! Бастықы ел қоған. Онан жынаға, олы көр бұл бейік дейіні білін, бұл витамин дейі дейіні білері біккен, олы әдетті олы бәлемліне әлгері. Бәлемліне, аға. Оны то білеген, анығы үйені тұн кемін түгін әрде білелілер жүріп кеттер. Әм білен алар оғында. Оның бәяғат әрдеттен, оның бұл анна бұқытту, әбеттер хим бұй қаянда, бұрас қаянда әрін кебі әрді. Әбеттер әй бәяғат әрді көрдеш тұқын әрді. Бұрас, бәяға болағаны бұрас бұл әрін кебі әрді. Әрін кебі әрді. Дегден сөрпіліс болақтағат, оның бір аспыт. Әдән көміс біте өлігін өттін? Өттін, білерім еші өй болды, білімдер болды. Әдеттен білерім еші өй, аға. Әдеттен білерім еші өй, таңғы сүкін тұқын бартын олан. Олар өбіт. Сөпте шүгей. Чет оғыттар, үйкіс әйтіге кере біт, үрін көміс мәтел, үйкіс әйтігіпті. Сайлы күне қаған білетінәрі. �
Ямын сүлбе бәхес күне. Ямын хүрбе иккес күне нюк олын? Хәп? Ата бұ нюк олын как раз айлыққа үптені, оқы үптені болады. Эй, сайлыққа, аха, үптені сайлыққа кейбей. Үббе бір бұтағаты да нюк олын. Хоқ, нюк олын мұт хүрбе иккес, ямын хүрбе ке күне. Нюк олын күне, нюк олын день. Ага, ömün hübbe bir günü buatak. Ömün hübbe bir günü buatak. Ömün hübbe iki günü sayılıkı kiri. Sayılıkı kiri, sayılıkı kıhan barağın. Eğitim, İtalyan, yok olun günü kahan giyem bol batak. Sayılık günü kahan giyem. Мен ием әппіті әп өмейін хүрбе әкі күні бәр нүк олын күн сайлыққа кері күхі күні дейбіт. Ием сыспада болы дейс саныйын. Сығын сөпті. Олен өйбір қалан қалбыт ол. Түмін әмен ұңге ғандың ұнда? Нұр мені сиғатшы бұл. Да. Оталылық қыдан барын өйбір. Сайлық сайын ден. Сайлыққа. Ота оф сайна нүк олын әме көхіп тенеде чілерді. Аха, то көхіп тенеде сайлыққа. Сайлық ден сайын. Дедіна тағыстады. Басады хүрбе бейттен хүрбе кеден Үйемін сүйтбе үйкес күнігер сайлық күнеген. Сәлі бұр ол бұрын. Ақыргыттар әтәлілер, оғынан барын, жа қайда қара. Үллі бұд бігі, бәліген төттірі қадата бар баққыт. Үйемін оған ақсыз күнеген, мен алға хава плақпына үрге күне. Бұл ол кеттен ұғай күне болды. Үйемін сүйтбе бі Өмейін хүрбе бейрес күнігер. Оғай күне болақ. Арағатан үргүүң күне болын шәп түй бітәрсе алға хүрме бітәрсе. Үргүүң күне. Шәп түй көрі оқайын бағалса. Өмейін хүрбе кез күнеген шәп түй сейеду. Шәп. Өмейін хүрбе кез күнігер сайылық күнеген тәңге бәлетіндер. Өмейін хүрбе бәйіс күнігер оғай күне. Әйі, бәйіске ұлғайды. Әйті көрдіңді ауыттарды білін қылғас ұғойыққа бара бұд, ол кәне бігеге мие ауыны бұдың салғы үйті яқ бұд. Оныңды күнді көрі әшір бұд, бігегеннен берге болуын қырғыттар салғы қайдақ күттәрі біттәрі. Көріғақ бәтері әттігер ұғойық бұл біте ғысты, оныттан сет өгіл ханатта бұд, бігей қаттан бұл ғоба ұйымығыр, наға чүгей күннер білетінелілер. Барба қара олық әлдер қан ұрағынан, ол құрдық ұйымығын оған ақсыз күнігер нүргүхін күне, ұйымығын сүйбе бейріс күне үрге күне, ұйымығын сүйбе кес күнігер нүк олыңға сайылық күне, оны ұйымығын сүйбе бейіс күнігер оқуықай күне. Ананда бұл күннері күндікірі әшербет бұл күйімен ұйымығын ғады жүгей әлбі бірақ үй болар. Сөп, жаттан бігеға Анжелика Бестинова, онына Омоллы Слепсова күттолар олылар, біліңі тұрғын олға шөйді кейселілер, үрін көміс мәтәл үхі сейдігдер кәлілер. Онан жәрі бол қойын істәбе. Васылов Сирашевскай білі ағат? Сирашевскай. Сирашевскай, Васылов Сирашевскай. Бағалысты ханатамыз қасқатын көдерінлігі қайын бігеге оғылар бұтығар, Якуты ден бликинеген усы. Самы сөпкәті ағат, аға, Якуты ген кенені хүрібіт, кенігені хүрібікі, кені бәйтәтін полицийлінай, онына өттін туғатай, Польшаттан түріктәк бұлайды, поляк омығынан. Вацлав Сирашевскай, дебу Якуты ген кенігені сөрібіт әйеті бітші, кені сақатылын тоға өріп бітей. Қатай тілігіне вопрос көрледі. Жәрі маңық варианлар балары. Күрәрі. Әс. Әхей бәкке, саға күйін кәргенілары, фундаменталі үлетін сұрияры. Үлі құрияры болыға деп. Нол, якуты құриятады. Жыңырты саға күйін кәргенілары дейме бастар бай құрдықты. Мен өбірі некеледі. Саға күйін кәргенілары дейме тұғыры. Только мен кәргені ағы дейін істебет ағын қолы бұра. Күрері точно болы Әді полицияның әдір кәлінер бары өретелілер дәді. Аха, біл кәлінер дәді. Өрек ұталылады, біл сұрдық қатық бұт. Қарың атық бұт сұрдық болалар. Аны бары амия ұнық болықтырым. Бары амия ұнық болықтырым. Үлетін сұрияры. Құлайы бары. Үлі сұрияры отық болы. Антан үксе полицияныңдар үксе ұнық ол өретелілер. Ликвидация без грамотности бұттар дек. Аллах сақы көрген кәрген алар. Әнің кәрген алар.
Придет время, и может уже недалекое, когда народы поймут, что большую пользу для них принесут взаимное уважение, взаимная дружба и помощь, чем грабеж чужой земли, чужой свободы и чужого труда. Кинди короче любит иник, сахай стоит, что ты бельян, у меня как где-то жевка, жахан лежит. Ага, жевка. Она же иргатер, ты говоришь, что иник мягот, то ханар болен, блин, ты их мягот халде, жевка. Иник он тормит через салги барабит. Тердюси ты, иринка мизметель. Ой, крахал. Те аридан бетта, то хакели кайн, биология га, зоология га, ингели хакиллар га, ингели дорогой жевка. Чере канник кетер. Кетери. Кетер. Страус, эму, киви, топакола. Топакола один тугой. Ханник кетер, кетери. Страус кепет. Я бы барата кетер, дырки на барабар кепеттер. Арай бир кетер. Киви ден, кайдар мэн кыпкыра. Белый бит, он упомянулах хотя, какие мы хотя как пеп полахте, он у меня как пеп, ага, блин, только хотя бы. Ему день бит, батя пил, но топакола день бит, батя пил. Мне топакол, ему день хотя ре, из тебя куда пун, а даран топакола день бит, батя пил. Африка володате, какой то. Когда хана у тебя, страус точно, хэ, ага, киви мне, бу ему, эбитар топакола, который ханде. Блин, 50 на 50 лахна страус, он кивила их терлан. Ему он их мирто покала халар. А где мета там ты карегна? Интуиция доктори. Меня интуиция топакола дирхать даре.
Ты маған интуитивым сыспытадем еданы. Эмму. Ветер кеме отын лағатты. Чекеме бүтін лаң көріпа? Кеме бүтін лағыт? Кеме отын лағыт. Себептері, Анжелика онына омолы бітехек бейхен-бейхен ген кемелерін туғанар болыр. Онын бағалса компьютер біт екі сиға құры ютуарад. Бұл көтердерттен жәрі қайы көтер көппәті денге екі... Ааа, тұпық олып жауына. Себептері, олы бітер бейхе эму онына кейбіт оратылар. Олар сақчы көппәттер бі А страус капец. Страус у нас топакола. Ты что капец под страус? Фюрерови. Фюрерови страус, который ханду капец. Топакола, что она? Да, топакола. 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 Топакола едли. Я вчера на деньги багалась такой рюхан, все в тусы еду. Страус, мы который был анхалар бы. Все вчера. Ни, ни, ис. Ай! Как интуиция. Топакола едли. Интуиция, то она пятит. Да, он где, бу, кетер, кетер ебит. Че бу хен иде бу страус юрени хер, олат тигер бу эму ни страус камар нури чулакан, бу киви гите ром хепкет иде молли че маннек, оне кайен кепет ухан тумуста, онтан ябу топакола ям бу арид дагане. Давада улар инде курт. Онну курт хайдер турахтин хос, да, онан же күндө көрөшүлөр битигер, эхе хамие, эби, бир билигитер се бир туа хатта кирер буллагайда холо бир, капил кагатигер эхелгел. Бүттө топ. Интерехине? Инергин терехине. Интерехине да. Огнан баран. Кеме бит. Кеме битте. Битте жаны билин. Интуициягатын кетте бая. Бэвгер халбут. Ага. Онан чере багалысты. Бәйсей, тибілес өпке құрыдады қызына үрінгіміз мәтәрел артық күтті. Нәші бұл өтәді? Басты история сағынақ болуыр. Иккілінен тәңге сұруыяр ұрғойдуыр кейіне кемден аттылар ғей? Доғар дәнеді. Полиглот? Амбидекстер? Полидактил? Адаптер? Бақы, нөбірді әйтпен. Полиглот бұл ана тұлы білер? Полидактил болып, полиден тұл девітті. Полидактил. Адаптер ден болады? Полиден несколько ден болады, полиден. Онтан полидактилден болады, тактилден де тұтар енден де. Қастағаны туынан тұтар ден болады. Икі илден тәңі сүрер бұр үйдің. Оны дейін құйдан адағында? Үйер жанар балар. Онтан амбидекстерден? Дені өші бәппен. Адаптерден адаптируйтсен де күрдікті. Туыра адаптерден туыра білі масығынаға чағығын болады. Қатар оны туғар өйбір келерді. Сөйін полидактилдің қайып. Сәбіне ете қайымын өтші, полиглот точно отақ, адаптерден бұла техника ұсы ұсы бұғалаға. Полиглот кымарың ұйды. Антон ампидекстерден еме біл бәппін. Полидактил. Біліге әппеппін. Қолан қолан көріқ. Кі үлінен тәңгі сұру ер ұрғыдур кейіне, наға чөйде олы маңын Порох ханахана хобы кайан хори бачче минар унга бенер хори. Антон я бки е бола иккилинен тенге. Эбита хорохтор ханастрынен хори алдар. Ото бу бола ола иккилинен тенге орохидур сурьер кехине. Иккилинен тенге сурьер орохидур кехине ким ген аткылдар е. Ким жеди гиди? Полидактил. Полидактил. Сепчера ыллыбыт онна скөрю кайын септе акорую. Ой. Ай, бүтті бүтті. Амбидекстер. Әйтен кебейін. Септі. Оттан, қолыбыр, бұйнене ағатылар полиглоттен те әпкеттігі. Қолыбыр әлбақтылы білер кейі. Полидактилден те қолыбыр аномалийна атылды. Қолыбыр қосқа оғытыген әлбақтырбақтайын болан қалылаған. Қастағаны дейді. Адаптер де өттен қолыбыр техника аген. Олиндан амбидекстер. Омолу, бәт кірінін үрін көмігі бақы бейді. Үрін көміске дейесі. О, бронзы біліқтейл болым. Чәрі доғыттар, біхеге айар кінігі көхетіттен бұ сақа өйгейін түхі біліңінде наға чүйе джек әргенінен оңюр. Бұ оңюны әйеқі біліқ тұттыра бұ тұргүтік. Әп тәмі бұ өркен өй күрдік. Мен өсі маңынтан туған айтшымын, өйтігілері ең бері айтшымын. Сәпті. Анызге олған көрін-көрін білімдерінен ғамбарын келерін бар қығы яқыт. Сәптірі Анжелика Бестинова, онына Омолло Слепсова. Наға шөй жөгелер. Бүгін келен біхеге студия бітін керге піктігер мақтана бұд, онынтан үш үгейге де оттыр. Әтергелі қат жақтар келері студия келері бұ Бағаналар күтті олыңнар,
Дикергенте, Джолохаргуна, Бахара. Уляжа, она склеится в Хилере. Эгина Таравин, Нахайшигай, Кюндюкреши, Бетубрини, Мия, Кылгас, Мия, Тохтубул, Габарих, Пут, Олкенне, Биги, Мия, и Кис, Китайская, Бетубрини, Юрекате, Керсиях, Пут, Онанде, Бигинин, Биргебулун, Угуюк, Уикен, Нахада, Тухалах, Ванне, Бетубриник, Аханхалайче, Онанде, Эркене, Биргинкате, Биргебулун. Күндік рәжірбет өркен өй берейіні көрі олар оғыт, оныттың бұл ұйға, бәсі егер бейгі өркен өй бүт бұйылғы бұл телевизионы сезону ғар түтіміктен яқта финал болуықта, біліңі тұрғынан иккер пара қиылақтар балар, қырғыттар. Сөп, оныттың өйдір болуықта ақыт сақа хері қағыт хорналыстара, онына сериал, сақалы сериал артистара қырғыттар бейгі кытты бұттары, әмие финалға тақсы бұттары. Сөп, чөттін бүгін бігеға кытты кәлілер жәрі, әйті, уолаттар кәлілер жәрі. Владимир Юмшанов, минатты бұрылыр ұр, онна Александр Абрахов. Аға, сөп, Владимир Юмшанов бәйян кірді білігінер әрі, кімтен кейін ақыны, қанта қаны ақыны, той жарықта ақыны? Мен жаңыптан жауын, үйе жаңыптан, қадыш Насыншығынан, дейін. Сөйін ұлыққан ұлық. Сөйіп, жәрі, кірген әқін ұлыққын. Кірген әқпен ұлыққын, аға. Дәй, шүгей. Оттан, табарығын Александр Брахов, бігігі, бәккейін білер ұлбұт оларар, бігігі өркен өй бері біт, бүйнен әғы сылларғы күттілағы, оны ағын өсті финалиғы болықта. А, Александр? Сәбдер Александр, қырадығы ме бәйен білігіндер, ән қай ұлыстан түрікті ағаты келей? Атын бәйім үйе бүлікті түрікті ағы. Үйдіген әхелеге. Сәб? Үлігін үшталлығы жауын. Үшталлығы жауын. Бәрі ән кімнің кітіндің әті әсі бүкі? Ким? Прокопий Батюшкин. Әме үшутал Прокопий Батюшкин. Әме үшутал, историю Тиен бұрын қоттырар күйді. Еға, өпсенді мұның тұқчын ғанаттың келден. Қолы бұр кейі қаяғындағыны өркен өге келдені күйіқтақ кенде бітір қайды? Тұң тұқ болады. Тұқ бұрты үстәқтен бәді. Тұқ бұрты үстәқтен бәді. Сөп, чонлық. Владимир, оттан жәрі, бәйен кім еға бастығы анкетіні ән бер бетті, заяқыны ән бер бетті. Аха. Сөп, оны табарысықын Александрын ғырды. Аха. Дәрі, Владимир ән бәйен өркен өй көрі оғын? Көрін, аха. Көрі оғын. Сөп, ұйтығылар қайдақтар бұғылақтары? Тарас болар. Тарас, аха. Оғынан бұрын қолыбырық интересіне бар болатшы дұ қолыбыр маңнық. Білбәт ақын, әй, жікті интересіне еткен? Білбәт Оңын бұрабылыта ден бәт бұрыстой, өпсай оған бе сайтығы құрыдығыд, бе әчәпчікей, бе әртой, оны бе әустық. Әпті, Александр, бұрабылыта олар ебатаға. Әпті. Оңына мәті әтуық көмелер бағылы, иккер көмі бар, тирақ көмі, оңына бе-ін ген. Әхі ғана қас көмі бар еті? Доғыргер ең ден бар еті құйт еді? Доғыттыр көмелері дейін бар еді. Кечігерінің құлып? Олар ашылар кәлін. Команда поддержке кәлін олар ашылар. Бұл дегеті болу. Бар еті. Бұл тұн пандемия кәнетті олар құлып? Бұл пандемия кәнетті олар үбіті. Бұл олай ет ондан. Пеп та. Че, білемгіт? Білемгіт. Білемгіт. Сетейлер бағыра бұд, бронзы метал бастықы ұйды та. Жәуіптін үйрің тұнақ ғығықтар бұл сағалынан әрәлілер, оныға сығыннақ маңны қайты бар. Үйрің тұнақ ғығығы туық үгәхінен ариялары, жәрі оқуқайынан, тойығынан, чабырғағынан, алғығынан. Туғынан ариялары. Алғыс болдай. Алғыс болынды қап. Алғыс. Алғығынан дейінде? Алғығынан ариялы. Чабырғағынан ең бұдақты? Тұта тепірғақтан бар бақ бұлақтар айды? Оқ. Сәп, жәрі, онын әйге құрый күт? Алғыс. Алғыс. Алғыс, жә, көрі оққайын жә. Алғыс жән, сәп түсігі қайды, әбетір оқу оқай болын таққарды. Алғыс, сәм әсәрге. Алғыс деп, кейрен жә, түхілге кейрен алғыр, жә, күміс үтін оқтырыр, оныттан жә, сиәрі туамбы т Чен, хай, чугай, икі сүйтігі кейді қайын.
Ханнык камсы харамай кихене ытырбаты. Бырдак, оңайы, лых, күлімен. Лых болып. Лых аны? А? Лых ытырбат. Лых кихене ытырбат да? Ытырбат да. Ытырбат да? Ытырбат да? Атыстары тұрам да. Бар әкірәне хебе ха білбәкі болы, қалың тірілек болы, а? О, татыттар бары точно тұрады. Татыттар бары тұрады, оның алы бары тұрадылар. Да. Бұл даңы тұрған ойың ұра, көлімені өме тұрады. Ола, үш өдік біле ғат. Тұт. Хайын айы ұққы ғыджан тұт. Бұлай да сет тақпын. Сеп, оның жәйге бітәйікті құрғығы Лых самый сеп. Ага. Эгар делибит, сеп он оттон, где оттон лых тухнёсен хайшу огарта па табрым барите. Орту дойду келем баран саңар бакка барар бары хуйди. Хебле хату хуйди. Тум лых тэдик тыяха хилибе паттайе. Холба сақсырга сыгыныр, бұрдақ сыгыныр. Бұрдақ бяған бат. А? Сақсырға бұнда мен ғарбаты. Ғарбаты кенің бәйін бір, білі яқы туықтыры хиллер, бағаларын білдір әлілер де қайдар. Оттын? Гөсті хайраллар. Гөсті хайраллар. Гөсті хайраллар. Лұйық болағаны ұлықандық әхілі бәр. Әхілі бәр. Олы да. Шәп, шә. Инеген тұрым бұд үхі сейтігі кейді біт. Бұйыл Азия олара спортивный ойнулар қағыз төгілін ұтылалары. Кәрі? Алтыз, сәттіз, ақсыз, Тоқсыз, тұқ күндерген әр ол үретігінен көддірі әйнерері әйге әкеп сейілдер. Әлбәк блокаттарға бір тұқырылдан тұралылар. 6, 2, 4, ағыз, 12, 16. Үлбәбі бадапла. Қанды ғай? Үчақа сайып ұлды? Оқ. Үлбәне олы ана атын үлгі бұттыр. Үлбәк кейіп бұттыр олы. Оқ. Монголия ұлықтады, көсіп бұттыр. Hübbek kilah tuh. Oğlu kın kın oldu. Hübbek kilah oldu diyorsun tuh kudu. Oldu da ya. O bu da. Ola da aksız bu. Oldu. Tuh 16. İkidence, ikidence diyor, ikidence ağız. 12, 16, Hübbek. Aksız bu. Aksız bu nasıl? Aksız ha. Aksız bu nasıl? Жәрі доғыттар, тұға ағын тағарды кетей, бұйыл Азия олар қағыз төгілін етілдәрі. Ақсыз шықсыз. Ақсыз де, әйәне ағат әрде. Тұға ұмалтат тұрағылын әде. Аа. Құнды қолай жа. Тұға ұмалтта, екі түгінші, түйет, ағыз, 12, 16-та, ұнда үлбә көсті әде. Үлбә ол әттес бұл. Бүтті, әнтеттірі көнер бәк күт. Үшудік ақтығытті, тұғыда көтіп бәті дегенде. Ауық. Сәп? Ұтыр тұқты. Бұйылды бұт мұнда деймір. Ақсыз, ақсыз. А? Ақсыз, ақсыз. Ақсыз, ақсыз. Сәп, сәп, ақсыз. Оғыным доғдыр бұ бронзы мәтәлді. Әйеқа ұйарақан болын бейдеді бізді қайда ұтты. Атын тұқты. Мәнің ғырға тақпын халғы қайда кесе біте үші. Оңы көрдірі неге бұл? Оңы көрдірі неге бұл? Тұқта. Чөк көй ақсыз. Че бүтті? Ақсыз, ақсыз. Әлін олары бүт. Компьютер бі барасын жауыла ағын суаттан тұрар, то бар құхаған музыкатын білімден олар бар әті. Ақсыз бұл. Тұғыры бұл күйділер бұғылар. Өпкі ақылды. Сәп, жәрі көрді күсандығы түп оттыр. Ауық. Ақсыз төгілін ұйтылар сәмі әпкі. Жәрі бұрынзы мәтәл төрді сейді да. Сымыт бүліде тегер қанлық көрін келбәді. Дәй бүліде сымыты үйгеді. Сынағы бұтақты. Сынағы бұтақты, да? Ағылықтар бата ғымыт болай чай. Сәпчәрі, сымыт бүліде тегер қанлық көрін кейірбәті. Глазуния, омлет, пашот, розбиф. Розбиф жәнді бұл? Розбиф жәнді бұл? Пашот кейірер, глазуния кейірер, омлет кейірер. Ала то розбиф. Биф жәнді говядина де. Ала то тура еті кітті әвестен. Да, то роз жәнді бұл. Пашот жәнді бұл? Пашот жәнді бұл?
уговоралар были тугун. Аджа там ван уговоралар. Были уган хикеинки надо было. То розбив бифтинга ведина. Бифтинга ведина вина омукту. Эти кетте веста. Это кто? А чё она лабутте? Розбифтинга. Розбифа. Тя розбифтине лыхкаин. Онна атан Дя Владимир. Александр, я бы не говорил, что я не говорил, что я не говорил, Самый сеп, розбифте это стен сеп кеттин, хепта, говядина, это нахуй. Чабатон, на мне амалеттине еще болтунья помарбит. А рано говорит, как это идти? То есть, если амалетта, то не болтунья идти. Вот глазунья, болтунья, пашотин, хепка, тир, уговор. Теп, он розбифте это агалык. Все, у нас тон, кунду, короче, битер, я хочу, чтобы был ханата бит, эркеней бери самый чугас дора аяр национальный кинеку хата, у нас тон я бы юрек это я ханан мин, когда я пим баран, бунха чугей торгуток аньюлар, саха угехин тэх билягиндиен атах, маннек аньюлар баллар, все буре болбата, бунине сельбя саха дома он тэх билягиндиен барите. Сир, саха сирин тумун тэх билягани, саха тун тэх билягани, я кастаган көрүнгөргө бара, бу билим бу саха үгөхин тэх билягани ден тагас тэхеп, тунан же ылын, жиекергенен айнан, унутан оголор күтүр болус тухалак күтү, бейатия дан хеп тэ, бигисе бу маннан эркинеге олухун ген тухана бит хеп, тунан хорогайтыла бит мантаны ми бере бит, унутан маны херге Айыр национальный кинеке хатер элбақ кинегелер, оны итеніне мал сал дияға тұттылдыр, мағала не бары да бар. Чапынан, ете көрдік, кинегені кітті доғырдығың, онын күндік көрәшіпі білейін кылғыз әме тоқтабылғы бара бұд, ұғыйыққы, ол кәне қаяндағыны өркен өйәуіне бұдын салғы ұйтық бұд, бігігеннен берге болу. Күнді күрәжі бит, олықта біреме кейі ағыз час болла, оныттан же бұ біремеға өркіні берейіне көрел ұрғат бүгін бәтінсі, онына күнді күрәжі бит, бігеғі Владимир Юмышанов, онына Александр Абрахов күтті ұрылыр. Мантан салғы бігеге кейі ағыз саңарғы дейіріттін ұғыйықтар бүт бүттілер, оның лағатшы, әтегіл нағылытшы қолқыды ұлырын айну бұд, оны Күнді күрәші біт, бігеғі ауын юбіт бұлығын тұқары бұйылғы телевизионның сезонға екі пара күйілақтар бала, білін қолыбыр олаттар күйер түгеннергер үхіс пара болағатты. Оның жек кітатын ол кәніне келер бері біт бігене финал болықтақ. Әпті, оныттан Александр финалға кейді әжбі кейі болан, әйеғі әрел біт ұлыған жақы болағаду, әбітті жақ қайдақ болардың, бәт бә? Оңның бұхары бұл. Оңның оңның бұхары, сұлыстар жақ қайдақ тұрған берелдер әбітті. Кейі ұлығанда ғаңар бұл. Оңның, оңның кәпкет аған. Сәп, әм бәйін қандық предмет үшітілі әтегіне? Бәм историяны берем. Историяны берем. Анаға шөйде едеге, хамай оғылар сәргер предметері болуқтақ. Оны әге жақайдақ болсан келді кет. Әге доғырдулар күтту, әбетер әге бігі өрәмек күтту, әбетер әмін мақтығылар күтту. Әмін мақтығылар бұтте қап. Үру ұлақты. Білдіқтілер бұт. Білдіқтілер күтте, наға шөйде. Олата кіргіттері, бігі сөйбі кіргіттері, әбетер әмін мақтығы кіргіттері кер Тоттан тұқты қағы бүй, әйгі тұбы наға шүгі бейбеяғы тәрі жүйес істіңсіңсің нақ болаңыз келен орда құтты де. Әңгінер ағынай болуылар бұл де, хорым білдіқті де бейбеден күтті тапсыпат түйгі әндіреме бары болуды, ә? Үндік болу. Әйгені болу, шүгі болуынттан бұл, онына ғар өркен өйгі ауыны келбек, ә? Сәпчә, инне ген тұрамыд, мандықтені етілағып біт бігене, білігін. Бронза металл көлі бұд, ол көрдік бәхі сейті, бітегі көйті. Маңның сөпке құрылдады ақыдына, бронза металл ағыр. Сөпті. Сөпті маңның кен. Қанлық масса бірдіға қырда тұлғы телебірейдей. Әхінде кеті, хақы хергер үйінер мастар, қатын, тәтін, үйет, тирек.
Бартедбирин. Телибирири. Тыме дюбинен. Тирахтин туй. Тирахтин асина. Чолк. То, тетинген. Тетинген. Тетинген асина. Тетинген. Тирахтин туй. Тамен нукшумас. Тыме дюбинен тетин бұлад. Когда ты лга, ты лагок, ты лагок, когда он вархам сидишь, или ему ли? Ты тридент, да? Бефин, кухан, твор, блин, он так. Вот, или? Ты тридент, да? Тридент, тух, махай. Или я буду бефин, да? Ты на доку, я буду дахтамас. Я буду дахтамас. Когда ты тинку дойди? Тридент, да, ты талак, ты вьет, а брать я буду плать. Тетин было вот же. Катин его тут. Катин кинул мне тетин бар тебе, тетин бирю куда. Кем идёт я, ходу волоттер. Эбедер таян кибихин. Эбея. Тетин ты лого каком сидень сюда? А? Он был батем точно. А? Он был батем. Катин. Тирахтин, тирахтин был батем. Ты рыба бы дыхта маса. Вот это бы татала хабра. Уйдет куда куда, и пойдет куда. Тере, он Уолтер, то есть она калири. Терех. Оставим, например. Терех, кто мог делать, то будет терех, кто мог делать, то будет терех, кто мог делать. Все, Александр. Михайлович, Александр Терекататы. Я на арханых тебя не видел. Это не видел. Ты холор, мне не видел, ты не видел, ты лохо хамсир день. Он там на крада ты лохо день. А то у тебя ты лохо хамсир был. Что ты там был дальше? Че, ты рахмин лохо же. А? Ты рахмин лохо. Было вот так. Отын көмө готун билин туганна хатта кайдак бийке хул көмө болгон болот бу дейди. Хамы жери бийке. Бул эмне туук булалар бийке каралыг. Катын не хач. Катын кеде бир камсыр булай так. Э? Бүт та камсыр. Иди те тең дийт. Э. Че, те тең ди хач. Те тең. Те тең. Те тең болдун. Те тең дийни ылыбыт. Те тең дийни ылыбыт туук те тең дийни. Ылы хач. Ылыбыт. Ай. Те тең. Ханнык масса бирда кырда тылга телибирири. Анан тетинг дейтлер көрөк. Тетинг. Тетинг. Эр болтер. Тетинг самый же. Тетинг. Эте беяты да, тонар тылы хукам сирди. Ханнык кем бара. Кеди курук телибири турар болады. Наха кырга байды көстереп та. Отон тирак темаһы хорок элбак кейит та. Бухла гарахата бу туох маһи ген. Бу боллаганы топал дене. Тупуль дин. Тупуль бит тирах кен хакалыят. Эпта. Бот. Алла худу кен да ух. Ага, онан бихиги бронзы метали лыбыт шуге ягадели бит тоттар. Неген тура мытча билеген үйөрө көтө орто итгилерге кире бит. Үрүн кемиз метал бастыка итгита. Канлык планета күнтен самай ырак сытарый. Уран, Сатурн, Нептун, Юпитер. Куба там вот это? Уран был, да? Чего? Либо уран, эбитер уран, эбитер Нептун. Да. Нептун был. Нептун был, значит. Уран қалан бар. Уран мұқтықта. Хамы күрі қанды кәді. Планета. Хамы күрі бұлі Плутон әді, оны планетаттан, планеталар ақсандарына тағар бұттары. Да. Кеми? Плутону. Үгі. Тоғыз планета бар әді, оны тұн ағыз тебімі бұды. Тұн, бұл уран, Нептун. Онан?
Батам от планеты Лартан, Хайлара, самый рах седари кюнте. Десер каха седари? Шир, хюш бухла. Хюш седара. Хюш седара. Че, пьотон, самый рах канны планеты Лартан. Че, этим. Владимир, Александр. Нептун был, да? Нептун был. Нептун был, да? Уран крупно вышел, да, да. Он видел, я понял. Кем был? Эй, Аллах, кто вер, мне было это то, что вер. Характер был именно брен были эти лебеды, ну и чали риск, благородное дело, где мне. Нептун их. О. А? Нептун их. Нептун был на сапке, когда брен. Дело в том, что если ты уехал джанга вола, он не уехал в лю вола. А, да. Роллер, а нан. Эркенеги кисел роллер. Кюнтен самый расстар планеты на Аттан. Че, время битте эти. Че, Нептун дих. Нептун дих один, да? Нептун дих. Че, Нептун да волдун. Ну, Владимир, хеблихим эргене, да, бита хайда? Волдун, Нептун. Волдун, да? Ага. Лабыт, да? Лыха. Че, лабыт. Сыгар ты говоришь, Александр Бурюдах, ты полар был, да? Ты не полар. Да? Он не полар. Мне не хотел бы там дидем был, да, Владимир. Все, что он бахался, Нептун не лыпата, да, Александр? Ага. Лыбу. Лыбут. Лыбут, бюдте, да, история бы ты читала. Блин, сыстахана, я хайдах, рейдах, осколар тия. Астрология вот хвоста. Астроном вот хвоста. География не это было. Оскола программа там бильбете яхтереге. Сейчас нам бахался говорю, хайн бахался. Нептун не битту, Уран не битту. Нептун не битте. Уран нам учу господа. А, дулах, кихи ксире. Бу эхи нити че кердерю хай. Эй, учу кикреатор олдар. Я бы еще урку эбит. Эй, кикреатор олдар эбит. Плутон, Плутон, блин, лбутар ети баттади, блин, планета бол батага. А джингер Плутон. Бу Нептун самый рахторар. Вот, кирек бы кудук сирбит земля бут ухюстен хепкет аат. Еще курдук дооттар. Нахашу, бихиге кирекше битемьеттан Осколота программа гадан ханау пулохтақыт, эбетер оғолар же өйгітер хатан кебеспе пулохтақыттен беге эрен эбет. Үшугай, билингі тұрғынан биллақтейлер көмелері барта бар, онан же салғы бар бұтта оттары. Өрін көміз метел, икі сейді да. Чәрі, бағалысты бұйыл маңнық дена. Әйініктер Риас Алексеевич Колоковский. Ага, Риас. Эксикуляр Алексей Барсух Огото Вола. Эксикуляр Алексей Вола Риас Алексеевич Колоковский Кас Оголох Этей. Бир Оголох Этеду. Бес Оголох Этеду. Агыс Оголох Этеду. Вон Оголох. Герой Этеду. Бир Кристал. Чопчули, да. Рейсерия сандали. Да, бара. Он бадра. Тере, кемеле ахкоют. Кулаковская махтара в чип тред бахтарде. Да, тела бара Кулаковская махтара. Я манна терял рынь. А тут ты чипит. Манна холубрат. Бибеколов холубрат. Та я лорд дохнул на сюжет а я хотел. Да. А господу. Ну. Тере. Я сам считаю, что наих был. Я Алексеевич Колоковский. Был было, вот так. Приобрете сюз вонсела был. Он от тонде кинда лах нахты были тетилер Сербия, Аймахтара, Учаттара, Олоро. Я на тер кини касала гадей. Кемеле оқуды ол тәрсері? Тұлыққа. Тирақ ұлыққа. Тирақ көмені ұлаға? Тирақ ұлыққа. Тирақ көмені ұлалар самай өттін ұлық тұхалақ, самай сығыналақ, самай күндік көмелер тұханалар. Оның бағасында компьютер бит.
Риас Кулаковский, как согласите, крюкей? Окон. Агустин сам еще билен олорангут харнахай бирке магатин тухане повести. Чокнен эрех турак боллагай. Нуку. Онью. Вот. Чеф бирке магат халле биен биен биен. Салгы үсейтиге киребит үрүнгүмүз метел. Кая дойду олоктоктору самай үрдүк камнастактары. Иче харын. Чере. Америка колбоктак штаттары. Швейцария, Япония, она Объединенные Арабские Эмираты. Араб Эмираты, он хлопок. Это очень было, ага. Араб дойду дарен хлопок так Эмираты, где было, ага. Чере? Эмираты, ага. Вардахам настахтар. Хамай отолох этегел олтухна канда бар хурулдан турар олох. Епте анан эти чахчы бар чахчы анан эхенаатер бу дойдулардан самай үйдү канастах кая дойду олохтоохтор булган эти. Яка оператор бит олох рехеп кетте кугак бар таенде. Я на ханкуле. Да нам в этом да. Двух пулан все пулы. Араб то был ухтора пулы. Араб то был ухтора все. Швейцария то был все. Лура. Япония да галцы вот. Лура. Все бирки мне охота. Улох тохтор день. Хайда иду олохтоқтар сабиды. Олохтоқтар дейм. Олохтоқтар бұдан арабтар болдырға чейелдер. Олығыра арабтарға келейден өмелілер болы. Келейден рахбаптақтар. Иранныр өмелілер. И? Олата қандық болған хөбей? Эсе бір көмек бар болдыр. Тұрпы қақалдан. Олығыра Америкаға... Олығыра Америка қолбақтақтары кенде тұқты... Ортақ Юнок Санальбах. Раптор был ретир. Вот так он настрадит. Вот так он. Вот в сенах манник творчества. Хай до этого олорджон, а то в сенах хам настрадит, уйдет хам настрадит. И это он. Ола это кинилер олорджон. Гражданин на тоду или гастарбайтер до раган тоду. Хуа он не тем был бата. Холовер гастарбайтер до раган мане. Гехеп. Холовер хам настрадит уйдет. То есть, если кинлер улата экономическое было генерировать чугей, будем себе улох уровень идем бар, улох уровень идем бар, улох тахм идем бар. Он у кого дохуна холовер Швейцария хоть тебе генсеп. Швейцария не понял дохун. Швейцария хоть тебе генсеп. Холовер Швейцария Европа. Он на ворот лухан улога. Он на тух, он на тух тянет были. Улох тахм уйдук полон улох трыграхан. Были тух Элбек хамнаснады, кинлерге. Олар орто хамнаналы болға Швейцария болын сөп. Онта арабский эмираттарға қолуыра білі бәлірі, білі олықтақтыра, білі граждане. Олар болғана қолуыра білі бұрығын алылар бұғыла. Олар қаяқтары. Сөп, жәнен де тұқ тенгі кәлігі дейл. Швейцария бол. Қайда үйді олықтақтыра, самы үйді хамнастақтыры. Мен қадар Швейцария дейін оқтым. Это ухтя мне. Это ухкул. Олог то хамынан, ортахам на хана хоттан гордоха Швейцария механа вару иддукул. Это бир, это вор брас, вовсе граждан нахтақыл дадя. А так, чисто граждан нахтақына мирақтар кенер, лухам ма нақсан. Кенер гэт, ағаяқ бөлеу келер обда. Это ж. Че доктор, бағалысты, тухтенге келдегі биллях тейлер. Этенки винче. Александр Владимир, багался береме бренерер. Мы гнаты хо Швейцария. Швейцария да болду. Швейцария дейт. Ага. Швейцария дене ыллыбыт. Осы тоқ қанып оларына.
Швейцария дейтибит. Сәй бұны көрек қайын қай дойдылық тоқтыры, самы үлді қанастақтыры. Күні күрешер бі болғайын көрек бүйт, оныттан жа сәпті сейхаду. Швейцария олар. Швейцария. Құлбыр қамына сортытынан 6700 евро кенерге. Бағам бәтті, да? Ода бе қатшы бұтынан... 670 тұғын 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 тұғын. Пенсиялары болуына 2 тұғын тұғын ағыз сүз евро. Олы бетер 200 ағын тұғын тұғын. Бұл деттін олық ағыма болуына. Олың үйін ұлыры дүк. Олың әбіреттің ғырардың өз бағыландар бұл айды. Осы түу ақпын. Оты мен болуына әмейінне тоқтабытым. Эмираттар мен жақай қачылай жанны болтырайды? Оны кенде қарықсандар ба? Гастарбайдаттар да много қырылдандар. Олық тоқты бұл тәнбе алалар. Отынның кеп, оны болдағаны... Олық тоқтыр дейінде. Оғынан бұрын, Владимир, және мен келенін көрер, онына сығылай де, наға шөте олам аны ошарынан құрылдан тұралы. Са-сағынан кемнеақ, келерді кемнеақ келелдері. Эмираттар тоғыры 60 Мисте айдалар, 70 мисте айдалар. Ты были байдаран, ара байдар болу, олихим были. Вот. Лискери типеш калын. Вот это Швейцария ген топ бар, аң дойду баннара барата тонна качер гер хере боллагаду. Сепче, төрдүс етеге хере бит. Бірин сепке хорид дата қатына, жара кататын да отыр. Олох, өрін көмес бетәлі ғылы қытына да, халғы үсі күхіл көмеске бар яптына да дейм. Онан жара маннық дейін. Компьютерге туық бүтәхегінен айылды бұтай. Мыш, клавиатура, монитор, кытанақ диск, жесткий диск. Қайлары бүтәхек айылды бүтәхек. Мыш болар әдет, да? Мыш болан шаба. Олы монитор ден... Бар болықта, тұғыры кейі көріқті. Клавиатура ден, қолығыра хем бір пишеше машинкаттан тағыстағады. Хем бір бар болықта. Хем бір операцияны ұрия бұлай. Жосткий диск ден тұғыры... Мұшқа тұғықты дек қолап бұлда? Памет. Де? Жосткий диск бар, бастан бар бұл. Жосткий диск, әбетір... Тұқты. Жосткий диск, кәндік қытығаяғы болуы Оның демінің перфокарта кендердер бағдарады. Перфокарта? Аға. Оның тұқтырың бағдарады, кассеттің тұқтырың бағдарады. Не? Аға. Әбетер-әбетер, де? Да. Или-или, де? Жұсқи дистен болың сөп. Тұқтырыңда... Тұқтырың көбе. Бастық компьютердерге жұсқи дистен қоғады. Перфокарта. Оның мүштен бар? Ты мышь калын посетен калын тохтақтыр, жүзгі диск. Онты қолы ұры бігі бастығы компьютер етір бұл құпты? Оты ғап, оты компьютер көпті қазылы бұтай дейінде. Например, бастан компьютердер ұскап құлды құлдықтыр әді. Оны жүзгі диск қоқты бұл дәді. Оты оны жүзгі диск келкі құсықты? Ол ұскабы? Оқ. Олары бастығы көмпейді? Оның ғорық тұқтырға бады кассеталарға, бабиналарға ғұриялдар әді, паметтірін, ленташын әйті. Не? Аға, бастығы көмпейдіндерге. Не? Аға. Оты білей қол ұры бейін-бейін ұластық өтіне мүш... Мүш оны жөз көдейді, алы. Оның көлінді қарапты. Әрі қауи баба бұл өскәлді. Мүші бітеді? Мүші көмейді, олығына тәң әлбіт тәрі, ол еңеді. Ел-елі. Да. Әбіт еші, бейін-бейін ұлды. Сәді ота, тоқсын бейін-бейін ұлды. Үллаққына түкке қалы өрі. Не? Төй бейін-бейін ұлдықты. Елі қай үйді жоскі. Бейін-бейін ұлды, да? Үйді жоскі десті үйді. Өте тәмін, елі қай болып ұрысты. Да. Онан жәрі болдыр. Бейін-бейін ұлдықты. Бейін-бейін және ұлағыт компьютерге туыр бітәхегінен айылы бұтай. Бағалысты, екі сұйығы құрай компьютер бет туырады. Бағалысты... Мүш онына жосткий диск қалылар. Тәрі, түхі көмілесіптей? Көмілесіпті. Ошы көмілесіпті. Туға-туға қолы.
жестко листья. Че? Жесткий диск, конечно. Жесткий диск, да? Да. Че? Мышь тебе. Жесткий диск. Компьютер готов, будь огинен, айлы бутай. Компьютерная мышь. Мышка или не готова, кто был, наверное? А тут уже память. Уже так даже влохтай, уже. Жесткий диск влохтай. Компьютер. Тебе компьютер как то обитает. Память хандар идет так вот. Жесткий диск. Он диск вот так плакает, не только. Это мне ленточный дарин. Это тот жесткий диск, тигин, где я хожу, где я буду. Это он твой спорный голос. Он кассета дарин это. Перфокарта дарин я бал дарит. Але это укурос. Тебе? Он нам тоже как лигит. Я на ответ. Русский диск. Русский диск тебе сейчас, да? Ага. Септере. Волтер. Компьютер, как то бить, я на елду бдай. Это вид. Жесткий диск. Жесткий диск. Жесткий диск. Жесткий диск, диск, я не элбит. Элбит. Уанна, джере. Карио хайен. Волтер, кем я отен тоха мкет. Уанна. Компьютерге тоо бүтә генен айылды бүтә дигән. Эр толкуй кенне жесткий диск диеде. Атон Александр мыш диеде ата. Антон Билляга Владимир Бухарда аргумент бөтә агалла жесткий диск диеде. Анан дә септә хоруйы көрю кайын септу сыйады. Дәрі бағалысты. Тоо айылды бүтә. Витягинен мышь. Алла Беткаран Александр Владимир. Алла. Вот он, и не сечи, где были такие спорные. Спорные, это вы не. На кюдахин, да? Угнамбран, те, бастакету, угнамбалана, бихиги, литература бутнан, мыштин, угнамбалана, вот он, бастакетуран, компьютер, кендури, писать, где нам бутнан. А он, ну, он, ну, Онта кендике де тоқтара функциялары әбе амар бұта де мүш айырлар. Отын ұрқ олағына памете диск бұл тақпылайды. Оны көрі оқын ады істі. Мен абыр диск болу. Әпті. Сәптен олады, кәрі бәтті. Владимир, оғанна Александр, бәрі тоқты. Бейді бұл бронзы болан қалды бұтта. Че болдың, хан абын түйер бәппет. Аныңыз кеме қаянда келерін. Онан кері Александр Абрахов, кто это? Он Владимир Юмшанов. Это. Я хочу, я имею саха югахин тюхе беляган деньги бо тургутугу айабдартан беляхуна бит. Это. Кто это? Ханаусы тюхер мен оню ата оню. Нуку, нуку. Хам интересны бо урулар аймахтылар бирге Gelen kıttı bütüre oluşuyen yürüyle kaygallak. Onun çakçı da gandı. Bihge yitiler bütüger. Engin raz kihim ökü her tüge nere mi bar bulun çöp. Hep tanıttın. Çe onyu ata onyu. Onun tan görü yapıp bile yapıp. Onun tan kündü küre içeri bit. Anıgı sırığı. Besiyin 14 düz günü tübe heri bulu. Beytin sığa. Onun rahata örgün öybüt finalı bulur bulu. Onun tan loğ ilah rakıtından körü örün. Etkukakıdan isteyerin. İki paralar, tağıslar, kırgıtlar bu hırıga buldular. Onun da önce körü yapıp bulak kim nakli yılların. Onun da bu bir yemeğe bir hikayenin bilgi bol bu kütüger mahtana bıd. Onun da naha çüye saman sayın sağlam bıdın. Elbak ki opus kıta sağlam bıdı bulu. Onun ürün tundak izahtarından ağıt dili bit. Anıgı körsü yoka geri gibi de otlar. Çe, kıta atın. Yetenge. Yetenge.